Lungset mel in la lang jing nalai hi, episode 2. Jihtu Lilian Kipgen. Lungkham taka kadak velvel ahile, kanu le kanao kamu. Kapumin kanan, kadang achak a, kanu kingin tui kadu hi, kati ahile, kanun tui eihung donsakin, janta kabang ti la hi em, la pot lam la kahepoi, la pot ahi tak le le, in kiloi hun hesik ding la ko tin eigai a. Jephat a chu kanu kingin, he nu, eingaidam in tin ngaidam kadon a. Ahile chomkhat jon in lama an la dingin ache a, kei le kanaonu einusia. Doctor te hung hun jingkal lam dak 9 le kimvel in doctor te ahung u. Kakisukhakna thupi lou jeh chun nitak lam le pot thei ding eitiu. Doctor te chun damdoi neokhat eijihpeh u. Kanaonu ala dingin apot a. Kanaonu apot kalin kei kachangin kaum a. Ahile Elena ahung a, kisong la mama hile kilomin kakingin ahung kichu. Jephat a chu kei le ale lamin kakihei a, houpi ding le kago himhim poi. Ken le kakihet lou sah got vang chun, Elena in ahung hou a. U Len, la kiha sukha kem, eiti, ahinla ken kadonhu poi, ahile tin ahung gen kit a. U Len, bangti lei donhu lou ahem? Kei jeh liu liu a jia tenga natna la tu hi, kei jeh ahi, eingaidam in. U Len, ken nang kalungset lou le la hipoi, chapang cha kahi nalai a, dan le la gentheina le la mittui potna bep hi khang ka, katin, la lungsetna kasang ngam lou ahi. Ahinla U Len, jia teng lom lom a eilungset la hile, ken le kahung dangdak thei ding poi, ken le kahung lungset hi, atin, ahinla ken kadonhu ding poi. Jephat chun kisong la hiding ahi, ading dokin apot go. Jephat a chu ken le, Elena, la khongai te kati ahile ahung kinunghei a. U Len, jing nitak le football ground a hung la ngak ding kahi tin ache kit jing a. Nitak lamin doctor ten eihung potdoh sak u, keu le in katung tauva. Kakisukhakna thupi bek lou le le damdoi in a kipat hung potdoh panpan kahi jeh a chu ka insung miten kapot ding eiphal pouva. Jephat chun Elena kingin kagenin, ajing nitak le kimu din kaum u. Elena toh kakimu ding nitak u chu kangak la pan ta. Sunin kakisutheng a, nitak lam ahung hi phat chun matak in football ground lam kajon a. Amun katungin Elena ala tung naipoi. Hung la ngak ding kahi tinu chun eingak malakin ken ama kale ngak a. Hun chomkhat kangak ahile, ama le ahung ta. Ground gei in chut pumin ball pek a kihel te ho chu ka en u. Etkomin kahoulim un, Elena in kakingin, U Len, bangchan a dinga lei lungset hem kahenom hi, ahung tin ken le, Elena kingin, kalungsetna bangchan hem ti leidot chu chunga aksi ho khu bangjat ahi em vak sim te, ti tobang in kagel hi. Elena, kalungset masapen la hin, nang tilou kilungsetpi le nei kit himhim din kakiging chapoi, kati ahile Elena in tin ahung donhu kit a. U Len, jia gol tuk a chu lei lungset ahile kakipah hi, kei a dinga le kalungset masapen la hi, ken le nang tilou lungset dang nei kit ding kakiging chapoi. Eiti gel vang kikhenpui ti o, atin, ken le, chule juten bang gen u hen lang, khenna ding thimtu sut hung tam ma leu, pang det jing hiti o, kati ahile. U Len, kei vang, lei hetthem sik lou ahile, numei lungneo kahin, la lung le hung tuk jou jing ngailou thei kahi, atin, ken le, mihing ku a bukim um ding ahem, khat le khat kihetthem tu jing sek ngai ahi, katin, tichun kilungsetna thu, themlou sasan kasut khom gel un, kilungsetpi nei chu kahung hitai. Elena toh kilungset hinkho kamang khom un anom a, kilungset hinkho a khat le khat kihethem tu le kilungset tu tak a akium thei lai tak khu anop lai tak ahi mai hi. Elena toh kakingainau chomkhat jo in, kei le kathem jilna Imphal lama kajil ban sunjom din kaum a. Kahepi kalungset mama Elena chu kakhela mama mai a, ahinla alou theilou a kache teitei angai jeh in, kahepi kalungset pen nusia kathem jilna mun kahung jon ta. Nitak lam phat tak hile phone in kakihou sek u, kakihepi kakilungset tak lut jeh u chun, mol le tang in keu gel chu eikhen thei himhim poi. Ahinla mel mulouna ahung sot deudeu phat in, kalungthim among thei ngai pon, nitin chu lunghelnan kahung mang pan ta. Kum le thate hung kihei jel in, Christmas ding kon ahitan, Elena le anaote toh akholam un Christmas mang dingin ache tauva. Akho u hi network umna mun khat aum a, network umna chu ama ava che a, eihung call lou ahile, en kicall doh jou ngailou ahi. Tigol chu ahivangin Pathen ni sin in eihung call sek a. Ahung call sunsun phat tak hileh, pap deuh in sotpipi kakihou sek u. Pathen ni khat kakihou nau ahin, akhoteu tangval khat, nam sepai a pang khat in, adoidan kakeng in ahung gen a. Ahileh kei chu kalungthim anom tapon, ahinla kahepi kalungset Elena in le, lungset diktah a eilungset ahi kahet jikin, kalung among a. Christmas le kumthak kikal Pathen ni khat hi kakihou un, Jenny agen top pen chu, U Len kahung ngai hi. Jia gen jo hin network hoilou jikin call chu atan a, ka call kit ahile le ka call doh thei mong mong tapon. Akit Pathen ni chu kumthak ni ahitan, eihung call kit teitei ding ahi katin, ei call ding kinem takin ka ngak a. Ahinla eihung call tapon, message ahung lut a. Ka lungset mama le ka ngai ngoi ngoi Elena hitan a katin, kinem taka ka vak et ahile ahi dik po. Lunggim lungjing nan kani tum tan ahi. A Pathen ni kit a chu eihung call teitei tan a katin kinem takin ka ngak a. Ahinla hung call kit po. Bang jeh a eihung call lou ahile ka hepu ngal a. Ken la ka hou nom ngal a. Ahinla kei le kei ka kisulungmong a. Network umlou jeh a eihung call theilou hi natin ka kisulungmong mai ahi. Kumthak la akichai tan ahinla ka lungset Elena kipat in bangma thu ka dong dik po. Ka lung agim in ka lung among thei tapoi. Ahinla alo jeh la ka hechom dik po. Jiphat chun school kai ding a ahung suk ding hun u chu kinem taka ka ngak kit a. Hun chomkhat jo in Lamka school kai ding a ahung suk tak dan u thu ka heta. Jiphat a chun Imphal kipan in ka lungset ka ngai ngoi ngoi mu din Lamka ka hung jon ngal jing a. In ka tung ni tak tak in kinem tak le tai takin ka lungset mel mu ding in a in u ka jon a. Ahile a in u ka tung ding kon in anaonu nekthei cho ding in dukan ahung jot chu ka mu. Jiphat chun anaonu chu ken le nekthei ka chokpi ka, akeng in, "Nao, la u hin bangti phone ahung bol ngailou ahile he em?" kati ahile, "Ka ginchat kikei lou, ka lungthim jing a le ka la songto khak lou. Donhuna ka chang ta. Heu, ka u khan pasal anei ta khala," tin eihung donhu a. Tigol a eihung donhu phat chun ka umna mun a chun athi chu ka hitai. Ka mittui alung a, tasetnan ka dim a. Jiphat chun in lam ka jon in, in ka tung tung in ka room sunga kot ka kikam khum in, chapang gol in ka kap ngut ngut jing a. Pasal nei ahi tak le le, kamdam onemcha eitha le bangti ding ahem katin ka lungthim ana mama jing a. Akam ngei ngei a kitepna ka lungthim in akhong jing a, lung kituk taka nom a lengkhom lai nite kha ahung lang jung jung a. Jan khovak in imu mo hel in gentheina le lunghelnan eibom hi, jan khovak hun chu hetman ding ahipoi. Ka lungset pen in ti chu eibol in, kimaito a kithakna thu genthei talou hitama leng le ponve khat bek toh va thadok ing ka katin ajing in ponve khat ka choi a, a in u ka jon a. Huphur sasa na insung u chu ka lut ahile, anu ala um a, ken le kin na kin anu keng in pon chu ka pe. He nu, ji pon hi ka nao Elena ka thakna ahi. Aman kam khat jing a le mangpha eithak lou a, angdang eichansan tama le, ka nao Elena aphung channa hung vangpha mai hen ti ka doisak ka latna ji pon hi ka hung choi ahi tin, mithi tui pot kom kom in ka pe ahile, anu chun le kap kom kom in Elena in anop thu pasal anei ahilou dan ho eihung gen vekin, chule kei le eitilkhou in eithamong a, chomkhat jo in kei le in lam ka hung jon kit a. Hun le nite kihei jel in, ka ngai ka lungset pen puldou in ka hinkho ka mang jing a. Akum kit Christmas ding kon in Churachandpur in ka um a. Christmas ding kon ahi jeh chun, kei le nikhat hi bazar kai ding in ka che in, Old Bazar lamlen a khun Elena gol gol mi khat ka mu. Ken le Elena toh kibang ka sak phat chun, aguk in anung ka jui a. Ka et jui jui ahile ka lungset pen le ka ngai pen Elena chu ala hin, naosen khat akipuk in apasal toh kipak takin bazar akai u. Ka lungset pen acha le apasal toh ka vak mu khom jing chu ka mittui ka kham jou lou hel ahi. Ahinla, acha toh apasal toh kipak taka aum jeh un ka kipakpi in ka lung among hi. Kihetsak ding ka nop lou jeh in kei le ka pet mang in jini kipan a chun ka nungjui kha tapoi. Ka nao Elena, ji thontu hi nangin le la ngai kha ka kinem hi. Nunlui hitama le chun le lungset mel in la lang jing nalai hi. Hinla, tun la pasal le la chate toh kipak takin la umkhom tauva. La lungset pen ka mitthi lonna hi vangphatnan hung nei in. Kimaito a la kinga mangpha hung thot thei lou maleng, la chunnu kinga mitthi puma ka gen cheng a la pom mai in o. Chung Pathen lemti lou ihi tin gel jo mai tai ti. La hun mantam tak senga lei la ngaithah peh jikin ka kipak takset ahi. Video hi nilai ni Wednesday le kigin ni Saturday sina hung ki upload go jing ding ahi. Jijik chun, je channel hi subscribe nailou la hi chun, la nop ahile subscribe kha mekin la, notification kha a la on in. Thunthu nom taktak la ngai jing theina dingin.